Great, now I need to look for my phone too. Ugh! I just wanted to get to the online part. There we go. Pause that. And then we start on our events of story. There's my phone. Need my phone. Just in case. Anyways, new chapter we found out last time. The mama of Snack Kiyomi. Kiyomi, I think it was. I was sleeping, okay? Knew the truth. Everyone was lying to us, hiding the truth from us. Now we're gonna find out what happened to Haruka and who's the dad, even though I know who's the dad. でかい声出すなや。坊ちゃんが怖がるじゃろうが。だってさっきおむつ替えたばっかりなのに、もううんこしてるんですよ。元気な証拠じゃ。いいからまた替えたらんかい。おお、ビロビロパー。なんでじゃ。頭がそばにおったら泣き止むもんも泣き止まんでしょうが。それはどういう意味じゃ悪い。もううるせえな。邪魔だからどっか行っててくださいよ。踊れ。頭に向かってその口の利き方は何なら修行するで。Go, Utah, man. なんじゃ。少し慣れてきよったじゃないの。こんだけしょっちゅうやらされてたら、もう。はいはい、終わり。よーし。ちくしょう。なんで泣くんだよ。You want some loving? ほう、やっぱり兄貴のところが一番落ち着くんかの。どうだかな。本当はこいつも母親の腕に抱かれたがっているはずだ。Wait, did he tell them? その兄貴、No, he didn't, I は guess. るかさんのことじゃが。ああ、実は昨夜、お前から話を聞いた後、すぐにスナック清美に Oh, 行ったん maybe だ。he did tell them. Give me a good, like, 清straight さん、answer, man. なんて言うとりました？ She wasn't there, she disappeared. それがあいにく不在でな、会えなかった。なんじゃ、そうだったんですかい。その代わり書き置きがしてあった。なんて書いてあったんです。俺と二人で話したいってことだった。She's gonna end up dying. ロープウェイを登った先で待It's gonna be a big ass fight. She's gonna end up dying. そうですか。Swear to God. Either dying or わしらと kidnapped. 同じで、キヨちゃんもこれ以上は隠しきれないと思うとったみたいじゃけえの。何自分はうまくやってたみたいに言ってんすか。頭の場合、最初からバレバレだったじゃないですか。バカたれ、そがなことなわい。現に兄貴だって昨夜までは全然気づいたらせんかったじゃろうが。いや、割と最初から分かっていたぜ。お前はすぐに顔に出るからな。腹の中が読めねって意味じゃ、ハルトの方が役者は上だな。そんな、ちょっと待ってつかさいよ、兄貴。I just have a waistband on. Gather info. At least they're taking care of my baby. Any quests I can do? Not really, but I have to go there. I don't think I ever really looked down this street.
Nothing. I'm troubler. Can I go up here? Oh yeah, there's like a... I never really explored a rooftop. Holy shit. Oh, item. Nice. Where is it? Oh, okay. Gotta help people, man. I'm a good citizen that beats up other people. I have to go through this way. Rich guy? No. Oh no. Yakuza usually has more money on them. Let's go down, Jesus Christ. Actually, this is the first time you can actually run from fights too. At least that's what I found out yesterday. Because I ran from a fight. Okay. Jeez. It's kinda far, man. Oh shit, shit, shit! Omae, nigasanezo! That was kind of pathetic. お前が盗んだものは返してもらうぞ。 Okay, request there. I got a key. Oh, it's for that. Holy shit! That's new. Off the beaten path. Buddy Bandoshi. This is actually pretty cool. I'm not gonna lie. Okay, what's the Bloody Bandoshi? There it is. Surround the snake. Attack. Plus 25. Plus 15. Heat gauge. Heat gauge. Defense minus 20. Holy shit. Defense plus 20. Blade resists plus 15. Yeah. Okay. I guess I'll continue on with the main story.
切れるつもりでいたんだろうがな。ダメんだよ。ざまねえな、ジョア。ほら立て。きっちりけじめつけろえ。ジョー。あ、待て。OST does kind of sound like the anime too. Mega Dollar Box. おっさんよ。消えろえ。何があったか知らねえが。なんだこいつ。大丈夫か。ダメだ。逃げてくれ。ダメ。もうせ。トロクセ親父見てると。お前らは。俺らは。ジャスティス。ジャスティスだよ。ジャスティス。僕はジャスティスの孔明。おっさんは名乗る必要ねえぞ。どうせすぐあの世行きで。ジャスティス的に回したらどうなるか。思い知れや。Oh, they have a lot of HP. Woo! One down. It's actually so easy because it's always the same, like, action commands.助かったよ。お前、た、逃げてくれって。医者に見せた方が。それより、ジョーさん、ひで。お前。あ、はい。あの、その。礼はいい。それより。あ、はい。うちら。わかった。Justice。That's what a thousand members are gonna like end up fighting.俺の妹がバイトしてるんです。マスターもいい人で友達になりまして。お前らと友達になった覚えはねえよ。たく。勝手に人の店をたまり場にしやがって。あの、キリュウさん、すみません。兄ちゃん、私。ああ、あの、キリジョーさん、いや。城島さんとは俺らにとってジョーさんは伝説的な不良で、その時はもう町じゅジョーさんは東京まで行ってカムロ町でジャスティスっていうでかい組織を作った幹部の一人ですから。何？分かってます。さっきジョーさんを、俺らもまだ詳しく、ジョーさんどうも組織から綺麗に抜け、それでジャスティスのメンバーが何十人もジョーさんに、わざわざカムロ町から追ってきてるのか。俺もこの間、カムロ町でそいつらを見かけたが。そっか、さっきは助かった。今頃どうなってた。あんたは命、俺を助けたせいで、あんたも連中に。They're no better than gangs at this point. なんだって？キリュウさん、カムロ町で孔明と。ああ。そうか、その孔明は、ジャスティス。ああ、そいつも孔明と一緒にいたな。金の雨を降らせる男。あいつを慕って暴れたい若者がゾロゾロ集結して。でも俺らが始めた頃のジャスティスは途中でいろいろあってね。岡田もジャスティスも変わっちまった。それでお前は。まあね、いくらなんでも尾道までは追っても来ないと思ってたけど、俺が甘かった。非通知でかけてきてる。ジョーだ。違う、さっきのおっさんは無関係の通り。何？ジョーさん、やつら妹無事に返してほしければ。え、分かった。今の状況、相手はジャスティスだ。 This is probably an introduction to like their little game thing. 俺はそんなダセい基準で、俺な、はっきり言って、いや、相手が最大の巻き込んでしまったキリュウさんよ。サチコを助けに行く。おう。すぐに仲間。Not really the main story, so I can skip this too. わかった。Just read quick. Yeah, or your clan. キリュウさん、準備できたら。Oh. Pretty sure I'll be fine.いらっしゃい。I have money. うまいな。
さ、行くか。ありがとうよ。キリュウさん。ありがとう。やっぱり相当な数いますね。向こうも俺らが人数集めてくると見越してたんだ。でもこっちも頭数は揃いました。数では劣るけど、やり方次第ではなんとかなるかも。この喧嘩は俺たちの喧嘩です。正直うちらこのまま真正面から作戦なくぶつかっても。だから桐生さんに采配、ええ、戦況を見て。普段はあまりやらないが、ジャスティスはお前の敵だ。よし、それじゃあ行くぞ。サチコを奴らから取り戻す。Oh my god, is this a tactic game? I am intrigued. Oh my god. They're all the same looking guys. Just pitting Kuyu and the members of his clan against the evil Justice clan. To the numerous unique member of your clan, lead them to victory. The city is full of people willing to fight for your cause. Recruit, strengthen, and raise your clan to greatness. Wipe out the enemy defeat the boss in order to fill victory conditions. Spin the top left. You can do this in time. You win. Keep an eye on the remaining enemies and control point and crush them. Press X to deploy them. Let's continue deployment, so watch the cost of each man climber to deploy the cursor, which you can go around with L. The low cost option, so you can find essential for your own. Turn the page for that. Leaders, higher cost equals higher command, and you can follow a leader at a time. And turn the title of the powerful skill in more detail on basics. Holy shit. Mobiles for Aversad, capable of long range. Yeah, people with guns. Offensive soldier with head attack. Lob grenades throw damage over an area. Move leaders towards the cursor. You only deploy one clan at a time. You put some. It can't be that hard. Literally just like a clan battle. You could pretty much just overrun this guy. Like, seriously. Wow, he took a lot of my arrows. Just overrun them. I
I didn't even have gunners, grenaders, or rushers. Oh, I got 300 bucks. Yeah. Part-time job. Temera, justice o shirane wake jane yo na. Kochi wa ube kara jiki jiki ni meire. Amma ni kou yu bu. Kasesu. Demo. Ore mo karada ga. Justice na. Don't know how to fight. You gotta be kidding me. Shini sarase. Oh, he didn't even give me his gun. Yeah, I need it. Where's that gun? I'm probably gonna have the fist fight though. Mochi Onomochi Ramen. This is no different than being a Yakuza. You really think about it. What the fuck? Seriously? Man, can't wait to beat his ass. キリュウさん、俺が。だが。え、I'm skipping.
だが。ああ、マスターは昔悪だった時に。ほう。ね、ま。サチコ、お前まで人聞きの悪いことを。キリュウさんがチームに仲間を増やした。仲間？殴る？ええ。この田舎の悪い。だからキリュウさん。キリュウさん。戦いに飢えてる。そうか。そうで。Why is everything through violence? Fucking love it, but still. Of course, I'm gonna successfully like fucking put them through. Are you? It's an online mode. Oh my god! Oh man, if there's online trophies, I swear to God, this is not gonna be a fun experience anymore. Oh, so close. Mia-san.あんた、そんなんもし、それが連中の手なんだよ。ムナンチョヘペ。ムナンチョヘペとナスの人はみんな親切じゃけん。あんたも触れ。奴らの目的は金な。お伏せしろと言われたんだろう。そうする。お伏せと違うわ。伏せりんちょ言う。そんなのはどうでもいい。とにかくもう。ひ。じいさん。いやその。もうかあんたは。新人、はあ、あんたも少し荒っぽかったが、あの別に怪しいもんじゃない。あのもしわかったら、ああ聞こ、全部その無難。昔いろいろ最近都会を避けて、この辺特に身寄りのない老人を狙っては信者にしてるんです。もちろん目当てはそのあんたとやり合ってた婆さんは、私は最近この土地に移ってきたよそ者。ミエさんと話してると、私が今だなのに彼女が、その宗教がインチキ、間違いないです。信者たちの信仰心を競わせながら洗脳するんです。そしてお伏せと言って、なるほど、ミエさんは長いことか弱っているところを、連中私がいくらい、他にも近所で何人も信者になっているんで安心し、私は警察に行っては見ます。警察が動くのは何、それではあの、ん、私と一緒に信者になりたいと、私みたいな年寄り一人じゃん、いざとなったら。分かった、ありがとう。線路のそばで若い女の子がビラ配ってますから。なら、ええ、別々に。そういう、多分私が先に潜り込んで。ああ、それじゃあ。イントレスト、OKTime to deal with the cult. Sadly. Yeah, there's still that guy. Fuck. He wanted something to eat. My bad. It's troubler activating now. この世の中にも救いはあります。世界は暗黒ではありません。ちょっといいか。なんでしょう。ああ。この属性では、ここに来れば救われる。無難。まあ、あなたも無難長ヘペトナ。ようやく。ああ。もう安心。ああ、let's just beat up the cult leader and call it a day. さあ、どうぞこちらへ。ちょうどもう一人、あなたと同じ。よろしくお願いします。こちらは私どもの説明を熱心に聞いてくれ。ねえ、鈴。いえ、それほどのことではありませんが。ん？は？いや、今急に。
ヘペトナス。ヘペトナス。ヘペトナスは我が教団の言葉です。そうか。さあ、あなたどうもヘペトナ。よかったら同じ日に無難聴ヘペトナ。それは私は奥で。そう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 。シュレピピの指導を。シュレピピ。この教団独自の言葉ですよ、キリュウさん。修練という意味です。それを奥でやってるわけか。多分ミエさんもその中に。こいつは、これがシュレピッピ。こうやって彼らは精神を集中してクリパスを貯めているんですよ。The fuck? クリパス。わかりやすく言えば徳とでも言いましょうか。クリパスを貯めて無難聴ヘペトナスの神に近づくことがフレンドです。ご説明どう。鈴木さんはとても本当に今日が初めてのあなたにはチョモゴメスの人。チョモゴメスは分かりませんか、キリュウさん。なんだと。彼らは再教育と言いますが、実態は少しでも信者が無難聴ヘペトナスに疑いを持つ。何日も監禁されて。ちょ思ってた以上。その通り。ところであんた、ここの言葉も使いこなしているし、即席不自然な。いや、それはミエさんを救いたく。ん、さあ、それより私。何やらないとかえって目立ってしまう。くそ。なあ、じいさん。いえ、それが競争の体を仕事と言っていました。 The fuck am I looking at? その体を清めているんでしょう。この建物の中にはいるんだな。もう少し信者のふりをして様子を見るしかありません。ですが急がないと悲しく。日々シュレピッピを行っている皆、我らが競争無難聴赤松様がお見えです。あのごついのが。ここの競争は代替わりするんです。数年前に。皆さん無難聴。キリュウさん、あなたも早く。ここの挨拶なんです。無難聴。原点さん、グッド。結構なぜすまそのファイト。無難、ご存知のように皆さんより純度の高い。例えば今日はこれからフレンドのミエさん。いや、ミエさんは素晴らしいフレンドだ。なんて信じられない。 Oh, the old guy is probably the founder of this cult. 私は必ず百伏せ林長。どういうこと。伏せ林長はお伏せのことです。一伏せ林長は $1,000。ちゅてことは見えばさ、1000万円を教団に渡すことか。彼女がそう思っているわけがありません。多分家族の金まで持ち出しているんですよ。$100,000。早く止めてやらないと。それでは皆さんどうするじいさん。どちらへ行かれる。ああ、そのそのことで。フセリンチョのこと。私は貧しい年寄りです。それでフセリンチョのため。しかし他人無難聴ヘペトナス。もちろんおい素晴らしい信仰心の持ち主ですね。ああよ。ですが町金へ行くのはやはりお。わかりました。ではご案内しましょう。あなたはどうです。無難聴ヘペトナスの熱心な信者となったか。テスト。教祖様に粗相があっては。まあご安心を。いいだろう。では第一問目を。無難聴ヘペトナス教で。ヘペ。素晴らしい。この程度のことなら楽。それではシュレピッピを積むことでたまる徳のことをこの教団では。クリパー。正解です。なるほど。なるほど。それでは我らが無難聴ヘペトナス教の教祖。無難聴。お見事です。教祖の名前。無難聴赤松様は。無難。残念ながら開祖は無難聴ヘペトナスの信仰を恐れたインチキだ。詐欺だと濡れ衣を着せられた。 Yes, so good. 今は無難聴赤松様のおか。さてチョモゴメスの意味をお尋ねしましょう。再教育。正解です。以上でテスト。いや、入信初日にして素晴らしかった。他のフレンドたちのいい手本になります。まあ、お二人ともご希望。教祖様、何か本日
入試二人とも大変素晴らしい。そうですか。教祖様、ミエさんの味噌煮が済みました。100よろしい。ミエさん。え？さ、ミエさん、騙されてるんだよあんた。ここはインチキ修了なんだ。お伏せなんてやめてくれ。お黙りなさい。鈴木さん、あんた何ちゅう罰当たりなこと。ほれ、教祖様に謝って。いや、あなた方は何か勘違いされている。しかしそうした偏見をも、それこそが無な我々を疑うのはですが。なるほど、赤松。何？小さ、お前は無難著ヘペトナスのかつての金庫番だ。海藻の無難著鈴木が詐欺で逮捕された後、警察からも隠し通した。年を取ったとはいえ、この顔を見忘れるとは。まさか。私はかつて無難著す。なんだと。なんであんたがここに。キリュウさんもミエさんも無難著ヘペトナスなんて神はいない。どんなに祈ったところで。だからな、見なくなった旦那さんが今のあんたを見たら、それでもまだ、うーん。あんたほどのペテン師が見損なったよ。そんなんじゃない。裏切り、ドアを閉めろ。は、教祖様。じいさん、ばあさん、無難著ヘペトナスに疑われた。それファイナル。何人たりとも、しょもごめす。Oh, wow, the brainwashing is beat the shit out of you.So you have to focus on this.All of his attack goes through stuff. Recovery, rising tornado, dash attack. Jeez, double quick stuff.Heat rush. What the? Why didn't I get that? Ba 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 ba. God. Good. He's dead. God damn it. Itai, itai yo. Oh, friendo tachi. Kyōso sama ga okega o sarete imasu. Baka, sonnan de naoru ka? Mukashi, konna koukei o mita koto ga arimasu. Ogamu na. Kyūkyūsha o yonde kure.Ritual of healing. Like, that's never going to do anything. Essence of healing, though. That's different. One thing, you are. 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 You are.これからも犯したですが、ミエさんともしか犯した。well, do that anymore.
quest kind of took a while. There's like a lot of quests that I don't really have much care about. You know. Oh. Where's the nearest food place? Dang. I need to eat. Yeah, I'll just go here. So this way should leave me to the same place anyways. Freaking ragdoll, I swear to God. Perfect. Something shiny. Next, I'm not supposed to bend that way, my friend. You'd think, after like fighting this guy a couple thousand times, probably multiple people, you stop fighting him. Foreshadow. Aw, from Kawaii. Three. Did he even use two? No. Probably not. Yes, three. No, that was four. That's five. Explore. Nagumo-kun から聞いたでしょ?
はるかちゃんが私の店で働いてたってこと。ああ。はるかについて、あんたが知ってることを話してくれないか。私が初めてはるかちゃんに会ったのは3年前。Let me guess, you're wearing the same dress. 彼女、とても悲しそうな顔で海を見つめてて、今思えば大げさだけど、もし飛び降りでもしたらと思って声をかけた。どこから来たのって話してすぐ、彼女にはどこへも行く当てがないって分かった。こんな田舎に家出してきた女の子がたった一人、宿も決めてないって言うし、思い切って一晩泊めてみて、何か訳ありだったみたいだけど、やっぱり全然悪い子じゃなかった。それで私、彼女にしばらくうちの店で働かないかって聞いたの。正直、私一人で間に合う小さなお店だけど、どうにもほっとけなくてね。その日から、はるかちゃんはうちで働くことになった。Wait, she was even like at of age 3 years ago. 気取りも全然なくて、本当にいい子で。あいつの素性にもすぐ気がついたってわけか。How old is Haruka? I'm pretty sure she's only 19 in this game. 店に来る街の人たちもみんな気づかないです。Let's search this up. そうしてるうちにはるかちゃんも日に日に笑顔が増えていってね。でもあの日だけは違った。泣いてたんだと思う。Yeah, she's only 19 in this game. 作ってたけど、その時もっと詳しく話を聞くべきだった。彼女がこの町から姿を消したのは、The fucking Oh, they did show Yakuza Koyami too. Actually, no, I don't really know. It was illegal to employ her. それが理由でこの町を離れようと。ええ、私もそう思う。ごめんなさい、それは私も知らないの。お店にいた時も誰かと付き合っているような素振り見せなかったから。そうか。でも心当たりはあるの。確証はないけど、多分。本当か、一体誰なんだ。スナックインジョーザーリーパーソン。おーい、This guy again? Oh no, it's the Tojo clan. まさかと思いましたが、やっぱりキリュウさんでしたか。ソメヤ、お前どうしてここに。それはこっちのセリフだって言いたいところですが、いやね、そこの迎賓館に泊まってるんですよ。初めて来たんですが、坂ばっかりで疲れますね、田舎は。そういう意味じゃねえ。どうして登場会の人間が広島にいるのかって聞いてんだ。怖いな、そんないきなり喧嘩腰になられても困るんですがね。いわゆる杯交渉ですよ。俺と陽明連合会本家若頭腰水さんとのね。何？おっしゃりたいことはわかります。格が合わないってんでしょ。確かに、ただの直系組長でしかない俺と広島のナンバー2とでは釣り合いが取れない。本来なら堂島会長が陽明連合会のクルス会長と直接杯を交わすとこなんですが、あいにく6代目は殺に捕まっちまってる。なら、なんでお前が出てくる。俺はね、4代目、今菅井会長代行から
登場会の後目候補と見られる。おーなあ、お前が登場会の後目だと。小清水も陽明連合会の後目です。そういう意味じゃ俺と小清水が五分で杯交わす理屈にはなる。お気に召さないようですね。なんなら四代目が復帰して代わりに杯交わしますか。俺は別に構いませんよ。どうも俺たち二人には何か縁があるようですし。縁？こんなとこでばったり会うってのもそうですが、あんたが一緒に連れているのは俺の前の女だ。久しぶりだな、清美。戻ってきてたんだな、国に。あ、いや、お前が消えた後、あ、ついに東京。随分探したりもしたんだが、まあ、こうして無事が確認できてよかったよ。おっと、そろそろ宿に戻らねえと。それじゃあ四代目、失礼します。This guy is a piece of shit. アイスト、何かあったみたいだな。あんたの過去まで詮索する気はない。俺は遥かのことが聞ければそれでいい。だが、ごめんなさい。いや、ありがとう、キリュウさん。わいや、わいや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 。Should just take over the Tojo clan again. なんじゃそりゃ。一体誰なら、その染谷いう男は。清美ママ言うたら、東京に行っとったんじゃろ。言葉もすっかり東京弁じゃし。その時付き合うちょった男じゃないかの。ひょっとして、昔の旦那とか。踊り、清ちゃんがバツイチ言うんか。そんなわけあるかい。Okay, it's either he's gonna die or Kiyomi's gonna die. This is how it usually goes. 清純な美女だって結婚くらいしますよ。それよりバツイチだといろいろ納得いくじゃないですか。いい年した女性が故郷に一人戻ってきてスナックやってる理由。違う。ただキヨちゃんみたいな綺麗な子には東京みたいな汚れた都会の空気が合わんかっただけじゃ。そういえば赤ん坊の面倒を見るのもうまかったのねえ、キリュウの兄貴。え、ああ確かに上手だな。ひょっとして子供もいるんじゃないか。バカだれ。栄養なっちゅんは赤ん坊がおらんでも赤ん坊の世話もうまいもんなんじゃ。踊れら、あんましかばちたれるとぶち殺すな。まだそうと決まったわけじゃねえだろうが。あまり外野が騒ぐんじゃねえよ。兄貴、そらそうじゃけど落ち着けんわい。相手が極道じゃ言うならなおさらですわ。よいヤクザ。大変じゃ。いいのじゃねえか。なんなら。キヨちゃんが、キヨちゃんがさらわれた。それは一体どういうことじゃ。さっきキヨちゃんとスナックにおったらいきなりヤクザが来よってキヨちゃんを車に乗せよったんじゃ。じゃけわしが止めに入ったんじゃがめたくそに殴ってきよってからに。そしたらキヨちゃん心配せんでええから言うて。ほいでおめおめと逃げてきよったんか。おとれの腕の一本や二本。おかしら、いかんぜ。ヤクザってのは。いや、そうめやか。やっぱり清美。待て、南雲。決まっとる。
その染谷いう男が。いや、登場会を舐めるな。止めんといて使うさい。これば、そうじゃ。清美さんは、おうよ。染谷は陽明連合会の本家の客人だぞ。Oh god。縁故詰めさせられる程度じゃ済まない。最悪広瀬一家は取り潰した。親分にも迷惑がかかる。じゃったらわしは、はそれじゃったらもう広瀬一れた女一人守れんで。 You can't just do that though. That's the thing. Oh, Jesus Christ.なんとでも言うて使わさいや。ああ、バカとは言ったが。え、陽明連合会参加の広瀬一家が動けばもう違うか。いや、じゃけど。おいおい、おやさん。要はさ、おめえらが広瀬一家の人間だって。これ。ガーリック。覆面。なんか泥棒みたいだな。おやっさん、なんで小川なもん持ってるの。昔はこれかぶってムカつくやつを殴ってたもんだ。本家のやつとかバンバンな。全然バレなかったよ。ほいじゃけど、そがなことする人、おやっさんの他に何人もおらんでしょうが。ほとんどバレとったんじゃ。おいじゃ、これ兄貴の分です。いや、俺は必要ないだろうが。何言ってんすか。キリュウの兄貴が広瀬一家に出入りしてることは陽明連合会にも知れてんすから。兄貴の顔が割れたら一緒にいるのが俺らだって。 No, you're putting the fourth chairman. Oh god. Just not even a hole for his nose. 暇はないですけど。しょうがねえな。わかったよ。Poor Kiryu. 俺はそろそろ戻るから、あとはよろしく。で、カシラ、どういう作戦で行くんすか。そうじゃの。The patriarch's really smart, though. 確か、迎賓館のパンフレットがあったはずじゃ。ちょっと持ってきますわ。これです。これが迎賓館の見取り図です。迎賓館は、もともと岩見造船に船を買いに来るお客のために建てられたようですわ。1階はロビー、2階から3階までが客室エリア、4階にレストランの大浴場、5階はスイートルーム専用みたいですわ。広いな。のんびり探してると。よし、キヨちゃん、まず全員で正面玄関から通る。Why front? 階段に着いたら、二手に分かれて、松永、田頭、ユー、二階におらんかったら、そのまま三、途中でキヨちゃんを見つけたら、そしたら、一斉に正面玄関に、お前ら、へい、違った、兄貴。よっしゃ。Oh my god. It's like the dumbest plan. Why the front door?It makes sense that she's going to be in this fifth floor. Oh god. At least they look good in like suits. Did I use up everything? Oh wow, I only used up one.
exactly where she got him. Anything I could grab? Nope. Why are you all following me? Why the heck am I a leader? I made this goddamn plan. Oh, yeah, this way. Kashira. It's busted through. Items now. Yeah, you're no help, bro. Items, no. No, my way. Enemies, no. Items, no. Fucking lamps. No, I'm broke. He's completely useless. Wait, what the fuck? Is there no ends around this place? Spin him around! This better give me a lot of EXP. Stun! Stun! But technically, you don't even need to fight him. Chase him away. Pretty sure if I explore, I'll find stuff, but kicked. Eric, you already see it coming. Wait, was there an item over there?
No. What? Oh, I can't even go in there. Fuck. Item. Thank you. Why are they so muscular? Give me some HP. Oh, perfect. Boss guys now. Two of us. Rectal. まさか4代目とも、あろうお方が女一人のために、こんな無茶やらかすなんてね。噂通りの人で嬉しいですよ。彼女はどこだと聞いている。答えた方が身のためだ。なるほど、やる気ってわけですか。 Does he have a back tattoo? Desga, I need to order me some of you. I'm not saying you. Nani? Kishu, get a jitten de cochino free this car. Anta to Mako Karayariao, you're a baga was shinai. Orevane Kakuzitsuni Kateru Tokita get a tatagate, no siagat tikta otogon and this.
Fucking coward. Yeah, you call him that. Hiya gaten shinai de kudasai. Ore wa kono kenka mada maketa to wa itte masen yo. Yoku yuu janai desu ka. Nigeru ga kachi tte. Teme. Kusu. Nigasu ka. Wait, where's the other guy? Jeez. Wait, why does he have another towel? He doesn't even have a back tattoo. Oh my god. I need potions. What the fuck hit me? Items make this game pretty easy. Pretty abundant too. What do I also have? Easy. Do you guys even have one guy? No, jeez. Toughness, that said. Someya. Kannen shigare. Mattaku. Sekkaku furo haitta no ni, ase daku janai desu ka. これはまた入り直さねえと。No back tattoo. Come on. 随分綺麗な体をしているんだな。今時墨なんか入れてちゃ仕事になりませんよ。何？ヤクザが肩業としてあぶくぜにせしめてた時代とは違って。今は真っ当なしのぎに手出した方がよっぽど安全で何より儲かる。俺は上からそう教わりました。炭は脅しのために入れるもんじゃねえ。己の生き方を背中で示すために入れるんだ。背中に憧れるってやつですか。夢だな。夢だと。現実はもっとシビアなんです。結局親が子に求めるのはどれだけ組織に貢献できるかでしょ。今じゃ入れ墨なんて入れない方がしのぎになるわけですから、これが極道として正しい姿なんですよ。夢を忘れて金に走るようになったら極道はおしまいだ。誰もが憧れるような生き様背負った男がいてこそ、そいつを担ごうと一つの組織にまとまることができる。さもなければ
跳ね返りの多い極道なんざ一瞬でバラバラになってしまう。だから Spectrum 金こそが人を引きつける最大の魅力ってことになるんでしょう。少なくとも菅井さんはそう思ってるみたいですよ。まあいいや、女ならこの中に監禁してます。今頃たっぷり可愛がってもらってるんじゃないかな。安い挑発には乗らねえ。彼女の居場所が分かれば十分だ。さっさと片付けてここを通らせてもらうぜ。そう簡単に行けばいいですけどね。伝説とまで言われた四代目が相手だ。こっちも失礼のないよう少しだけ本気出させてもらう。 I thought you don't take fights head on unless you're sure you're gonna win。That's so cool. Fuck, he just keeps on grabbing stuff.Took over half his health though. Oh, shit.じゃないの。それに広瀬一家のバカタレもコシュミス来ると思うとりました。こちらへ。キリュウさん、キヨちゃん無事じゃったか。ええ、二人ともどうしてここに。それはコシュミスさん、これは一体どういうことですか。岩見社長。岩見、俺たちは清美ママを助けに来ただけだ。ここに監禁されてるって話だったが。監禁なんならそれ。わしらは小川して客人の奥さんをもてなしとっただけじゃ。なんじゃそりゃ。いやあ、夕食前のいいエクササイズになりましたよ、四代目。清美はね、俺の前のかみさんなんです。な？ママが、お前の。ダイヤ。本当なのか。嘘じゃ。嘘に決まっとる。しょんな。小川の町に
染谷さんの奥さんがおったとは驚きじゃったが、これも何かの縁じゃと思っての。お招きしたいわけじゃ。何か行き違いがあったことは分かりました。ですがこのけじめはつけていただく必要がある。そうですね、小清水さん。ええ、もちろんですわ。広瀬一家は今日限り陽明連合会を破門。総長の広瀬にはきっちり縁故詰めさせますけ。待って、塚西、広瀬のおやさんは何も。やかましい。染谷さんはの、東京から遠路はるばるわしらとの杯に来た大事な客人じゃ。踊れなんぞの縁故で済む話か。まあまあ、小清水君、せっかくの祝いの席だ。清美さんも怖がっている。些細なことは水に流してやりなさい。会長ですか。この私が水に流せと言ってるんだがね。聞こえなかったか。Oh shit。 いえ、わかりました。染谷さんも構いませんか。もちろんです。もともと私が招いた誤解ですから。あんたは石見造船会長、石見平蔵と申します。四代目石見会長は石見造船をはじめとする石見グループの長です。もう一つ別のお名前がありましてね。クルス・タケル。 Still alive, man. Still alive. 陽明連合会会長です。クルス・タケルは、いわゆる都政名なんです。But... It's crazy. 岩見造船の会長が、陽明連合会の。岩見グループの関連各社は、今風に言えば陽明連合会のフロント企業ということになりますか。こちらは息子の常雄で、石見造船の社長です。以後お見知りおきを。ダーン、ちょっとクレイジー。俺の名前は桐生一馬。東上会の四代目でしょう。当然存じております。どうも、水が入ってしまいましたな。ここは一つ場所を変えませんか。わかった。It's like getting fucking like deep.いい眺めでしょう。私はこの海から見た尾道の眺めが一番好きだ。それに大事な話をするのに海の上ほどうってつけの場所はありません。周りに聞き耳を立てる者は誰もいない。大事な話？実は桐生さん、あなたに折り入ってお願いがあります。どうかこの小清水と染谷さんが交わす杯の貢献人になっていただきたい。どういうことだ。ご存知かどうか、陽明連合会はこれまで東上会とも近江連合とも杯を交わさず、極道組織として中立を貫いてきました。それはなぜか。広島が動けば日本の裏社会の均衡を崩すことになるからです。我々が日本最大の組織近江連合と組めば、東上会に勝ち目はなく、逆に我々が東上会と組めば、近江連合にとって損害を。 So pretty much, Kiryu's
dragged into this world again. No surprise. オミデンゴが知れば彼らは死に物狂いで阻止しようとしてきます。一つ間違えれば日本中の裏社会を巻き込む戦争になる。クルス会長、あんたらはそれが分かっていて、なんでそんな危ねえ杯を進めようとする。わしらがそこまで話すからには、まず杯の貢献人を受けると確約していただきましょうか、桐生さん。あなたは今の近江連合トップからの信頼が厚い伝説の極道だ。そのあなたが貢献人であれば、我々の杯が明るみに出ても近江連合はしぶしぶとはいえ飲むでしょう。堂島の竜の名はそれほどまでに力を持っていると私はそう思っています。なるほど、事情は分かった。それでお返事は？ No。 断る。理由を尋ねても。今の登場会は六代目の堂島大吾が逮捕されて不在、その急場しのぎに代行の菅井が切り盛りしている状態だ。そんな時にこの俺が下手すりゃ戦争になるって杯を無断で交わすのは登場会六代目への裏切り行為でしかない。なるほど、筋は通ってますな。ただそうなりますと、我々としては染谷さんとの杯を断念しなくてはならない。もしかしたら代わりに近江連合と話をすることになるかもしれませんが、あなたはそれでもよろしいんですか、四代目。どこの誰と杯交わそうがあんたらの勝手だ。俺はもう登場界の人間じゃない。それはおかしいですね。登場界の人間じゃないとおっしゃるなら、裏切る裏切らないもないでしょう。違いますか？やめなさい、スネオ。キリュウさんからはもうはっきりとお返事をいただいた。この話はもう終わりだ。失礼しました、会長。いきなり無粋なご相談をしてしまってすいませんでしたな。年を取るとどうも話を急いでしまっていけない。いや、それじゃあ食事の続きをするとしましょう。This is so heavy. Oh shit.It's like so far. So far. Na, 覆面どうだった？バレなかったろ？それが南雲の頭が途中で熱いて脱いでしもって、せっかくの黒が水縄じゃ。なんだ南雲お前、根性ねえな。キヨちゃんが。ん？そんな。Oh my god, this guy is so useless. こいつどうしたんだ。まあいっか。よし、俺が覆面の使い方を教えてやる。高頭、お前ちょっとこっち来い。キリュウさん。笑ってんじゃねえてめえ。ママ、帰らなくていいのか。キリュウさんを待ってたの。はるかちゃんの話、結局途中のままだったから。いや、しかし、もういいのか。私なら大丈夫。突然のことでいろいろびっくりしてただけだから。そうか。痛いだろバカ野郎。痛い痛い痛い。なあなあ、覆面よかったろ。ちょっとおやさん、空気読んでください。あ、気にせずどうぞ。それで、ハルト君の父親が誰なのかって話だったと思うけど。ああ、
心当たりがあると言ってたな。 No, she's gonna tell me like a higher person. 本当ですか？うん。私ね、辰川くんがハルトくんの父親なんじゃないかって思うの。は？辰川。俺の幼馴染で一緒におやさんの杯受けた兄弟分です。広瀬一家の組員なのか。いや、それがずいぶん前に組抜けまして。清美さん、なんで立つかじゃって思うの。ちょうど遥ちゃんがこの町からいなくなる少し前に、立川くんうちの近所で誰かと電話をしていて、こう言っていたの。産んでも絶対二人とも幸せになれない、下ろすべきだって。下ろすって赤ちゃんをですか？そうでしょうね。もしかしてその時の達川の電話の、oh, he was playing, はるかちゃんじゃった言うんで。 I know who he's talking to. もちろんその時は達川くんが誰と話してるかわからなかった。だから嫌な話聞いちゃったくらいに思ってたんだけど、でもその後姿を消したはるかちゃんがハルト君を産んでたってことは、その達川は今どこにいる？ここを出てく前、東京に行ってメジャーになるとかなんとか言ってましたか？I'm going back to Tokyo. 音楽か何かやってたのか？いやさっぱり。とにかく東京行ったらビッグになれるとでも思ったんじゃないですか？達川じゃったらカムホスト？高橋ら、わし東京に行った後もちょくちょく。は？なんで俺マジ意味わかんねえ。田頭。いやー、それがここ最近全くの音信不通で、多分携帯。そうか。はっきりしたことがわからなくてごめんな。いや、カムロ長官、ハルト、もう少しだけ待っててくれよな。あ！Okay, I'm gonna be done for now. I may come back tonight. Maybe. We'll see. See ya.